Sì, che finisci a impogliare? Oh te, in dove? Adesso tucca a me eh! Com'è? Tu che non è gare? Eh, me con il 36 Eh, me con il 36 Eh, in due sere, ti cacciamante il 35 e che eri anni su Eh, ma sull'attatoio vuole andare Eh, allora vai, mettiamo il furto Ma che male, adesso vado sotto a me Eh, che tende furbo in giro Ma valla, valla, pide un baloc Un premenetto anche a due di sé Con la mostarda che d'un male è natale La giardiniera che guffa tisti sta E i tortei dei soccacchi pot mai mancà Guarda al furno se le pronte il capon E alla gallina sburla il pieno del ciceron Vaghen in porà, grattacche il furmai I mari belli e pront che i culitri bront Che pansa ma che pansa vide che pansa regò Che pansa regò Che pansa ma che pansa vide che pansa regò Porta in tavola il piatto un culile Che volce la salsa col perdesse e melai Le ha la vigilia che se mangia il pes Per una d'altra stum' d'ho fette Per una d'altra stum' d'ho fette D'ecco' regò Sceglie un pedro a me al mantè Per una d'altra stum' d'ho fette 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 Grazie a tutti